Мынау Ниет Қабылов Оразайдың Мұсабаев Бекболат дәрігерге риза болып жазған жыры. Ниет Қабылов Оразай, менің атым сұрасаң, өлең болып түрленер, алтын сөзді құрасам. Сырқаттанып ауырып өткен қыста келгенде Мұсабаев Бекболат көңілін бізге бөлгенде шықпас жанға себепкер Құдайдан соңғы дәрігер қиналып жаның жатқанда жан дауасын бергендер Рахмет саған Бекболат жатқанды сүйіп тұрғыздың аяғыма міндіріп ажарымды кіргіздің Неше түрлі врач бар кем түсініп талғамы Бекболат врач арқасы жанымның шықпай қалғаны адамзаттың тағдыры Бір Алланың қолында Бекболат саған рахмет Халқ үшін туған бір бала Бекболат інім сен дедім Ағаңды емдеп жөндедім Құдайдан қайтсын деп айтам Мен үшін еткен еңбегім Аллаға шүкір жақсымын Алпысқа келген жасымда Құр болмайсың әр қашан Жақсылар жүрсе қасында Бекболат врач білімді Ақылы көп қой басында Операция жасады Шәйгүл сұлу қасында Бұйырған дәмді татысам Көмейім толы сұлу ән Бекболат Шәйгүл рахмет Сіздермен тойға қатысам Жақсыға жайлы жан екен Жақсылар мұндай кемде кем Мұсабаев Бекболат Жақсының нағыз өз екен Білгенімді айтамын Жақсыны сүйер шын жаным Бекболат Шәйгүл сау бол деп Қордайға енді қайтамын Бекболат Шәйгүл сау бол деп Қордайға енді қайтамын Қуанып енді қайтамын